tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ na hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ hu laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ hkui teˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, htaiˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ uiˍ ve maˇ k'oˆ, na bui na gawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpawˇ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e htawˇ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma maˇ sha dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le naˍ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 25 hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chi hk'e yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ chehˇ cawˇ ve awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ le, a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ liꞈ teˇ maˬ g'aw ve yoˬ le. Yawˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ ve awˬ meh lehˬ Angela Lee Duckworth meh ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ henˇ yuˬ le k'o k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh g'a ve awˬ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ ci ve htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve meh yawˇ cheuˬ jaˇ leh laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ e ga piˇ ve daꞈ jaˇ leh laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ cheuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma te awˬ pa awˬ e cehˇ kaꞈ maˇ cheuˬ leh laˇ. Maˇ heˆ leh shaˍ paˍ shaˍ ma maˇ cheuˬ ve laˇ. Hk'e le laiˉ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui henˇ yuˬ ve htaꞈ ga piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le, kanˉ te paˍ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo luˬ k'ai shiˉ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ luˬ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ sha leuˉ leh shiˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ law le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh shiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ g'a vaiˇ ve awˬ pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ e k'o hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ htawˇ lo yawˇ hui ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, henˇ yuˬ ve naiˉ ve maˇ k'oˆ le, chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ piˇ, deˇ keu deˇ loˍ piˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ chi ve awˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a vaiˇ leh maˇ henˇ yuˬ g'a vaiˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve htaꞈ ga piˇ g'a ve, dawˇ cheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ le, tawˇ sha laˇ gaˇ ve lehˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ ve naiˉ ve k'o, hk'e yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˇ deˇ loˍ piˇ, yawˇ hui htaꞈ taˇ taˍ nehˬ piˇ, yawˇ hui htaꞈ taˇ deˇ cuˉ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ tuˬ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ hk'aˬ cawˇ nyi ma k'aw ve le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aˬ ma uiˍ la g'uiˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ te g'a le k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˇ nyi ma k'aw chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e, G'uiˬsha g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui maˇ meuꞈ jehˇ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hiˉ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ tuˬ maˇ dawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ cheuˬ la ve chaw teˇ hpaˍ cheuˬ la ve yoˬ. Aˉ yaˇ htaꞈ meuꞈ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuꞈ jehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chawˇ chaw hk'awꞈ kaˬ lo yawˆ yan daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ cawˇ ve yoˬ le, cawˬ tehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ bon kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu INGO kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a leh yawˆ yan daꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ lehˬ maꞈ ka tiꞈ lehˬ maꞈ g'a piˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ meuꞈ jehˇ leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui ca loꞈ chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ le, G'uiˬsha g'a keunˍ ve yawˆ yan keunˍ ve, shu ve oˉ k'oˍ pui laˇ ve awˬ ceuˬ, shu kawˆ leh awˬ hk'e haꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve biˇ lawꞈ ve maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi hk'e ve htaꞈ shu hk'aˬ ma yawˆ yan laˇ ve htaꞈ ca cuˇ leh ca tehˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ meuꞈ jehˇ a ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh te k'ai tuˬ maˇ te yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le le. Nuˇ nehˬ ve nyi ma cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co e ma lonˉ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ hk'a biˇ hk'a dawˬ veuꞈ deh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nuˇ nehˬ ve nyi ma chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo British teˇ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ colony nehˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇmiˬ hk'a biˇ colony nehˬ chehˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ geh lo htawˇ gaˬ la ve yoˬ le. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ sha tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve yoˬ le. Maˇ hawꞈ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hawꞈ daꞈ laˇ ve yawˇ k'o, maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ uˉ peunˍ sha jaˇ ve yoˬ le. Maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, yawˆ yan daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hiˉ yuˬ ve, aˉ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ hpawˇ lo g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui laˬ ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ, chi ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma uiˍ nyi ma heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpehꞈ la tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ mehˆ hpfuhˇ cawˬ tuˬ awˬ pon teˇ hkui teˇ yanˇ te taˍ ve kanˉ chi awˬ yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ le, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ peuˬ sheˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ daꞈ hk'aiˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ pon teˇ pawˆ awˬ ceh tiˉ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo shu naˍ tuˬ, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te tuˬ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaˇ htaˇ g'a taˆ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ la ve laꞈ ka htawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ lawn chi shehˆ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ lawn lehˬ, yaꞈ hui htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ tehꞈ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o hk'a leh tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ tehꞈ te hawˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te k'ai veuˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ awˬ leuˉ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui meuꞈ jehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ-oˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw hk'e ngaˬ hui lehˬ nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ chi hk'e maˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ taˇ shaˍ. Daꞈ kehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˉ le le awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ nawˬ mehˆ g'uiˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moꞈ jehˇ htaˇ nawˬ awˬ moꞈ awˬ caˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh veuꞈ deh taˍ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ awˬ bon cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon htawˇ nyi hk'aˇ suh g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.